Lakini wale ambao wanaweka wakati mama magumu itakuja hawatafanya lolote. Daudi akafika, anakubali kushuka. Ndio maana niko nakwambia hata majivuno hawafanyake Mungu majivuno. Mungu le Dieu, Mungu le Dieu d'Israël, Mungu wa Israeli. Kwa maana tuomake Mungu wa Kongo, tuomake Mungu wa Afrika, lakini tuomba Mungu wa Wayahudi. Huyu Mungu il veut que tu les connaisses. Anapenda kama wewe mjue dans tous ces aspects, katika viwango vyake vyote. Haiko tu Mungu ambaye anataka uponyaji, ni Mungu ambaye anasaidia. Sikiliza ndugu, mimi nakwambia kweli, si Israël kama Israeli n'avait pas manqué de l'eau hawanikosa maji dans le désert, katika jangwa, Mungu akipata fungula bomba fungula bomba ilibidi maji ikostane. qu'est-ce que je veux dire? Mimi napenda niseme nini? Mungu hataleta msaada kama wewe ukose. Inabidi mtu akose. Yule ambaye ruhusa kwa watu wakose. Yule ambaye ruhusa kama wewe ukose. Haiko mchawi, lakini ni Mungu. Tazama kwa kuwa Ayubu alipokuwa anateseka, mke wake akasema, umeteseka sana, tukana huyu Mungu ile kwamba ukufe. Hakusema tukana Mungu tutakufa. Kwa maana nini mnasema moja kuongeza moja inakuwa moja? Ni vile ndio mnasema, kwa maana Mungu hajui hesabu. Shuleni moja kuongeza moja inakuwa mbili. Lakini ni mnakuja hapa kutudanganya sisi kwa kusema moja kuongeza moja inakuwa moja. Ni katika andiko gani? Uongo mtupu. Kwa Mungu